Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республикӑра Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв тӗлне ял-хулара, ял-хулара тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртӗ. Сӑмахран, Шупашкарти Чуковский ячӗллӗ библиотека ВКонтакте социаллӑ тытӑмра тӗрлӗ тӗслӗ чӑваш тӗрри онлайн-акци пуҫарнӑ. Унта Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Урхас Кушкӑра пурӑнакан Раиса Федорова та хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тӗрленисӗр пуҫне вӑл вӗтӗ шӑрҫапа тенкӗрен тухьясем ӑсталать. Ку хуҫалӑх тепӗр пӗр ҫын хуҫалӑхӗ ҫак пӗчик хуҫалӑх ашшӗпе амӑшӗ пурӑннӑ тепӗр. Вӗсен ывӑлӗсем пулнӑ. Вӗсем уйрӑлса тухса хӑйсем валли кил-ҫуртсем лартнӑ. Вара вӗсен татах ӳсеҫҫӗ, ачасем пулаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек каласа вӗрентетчӗҫ пире. Тӗрленӗ чухне авалхи несӗлсен йӗркине пӑхӑнмалла тесе шутлать Раиса Аполлинарьевна. Ҫак ӗҫе вӑл Чӑваш Енри паллӑ ӑстаран Евгения Жачевӑран вӗренсе юлнӑ. Халӗ хӑй те ыттисене тӗрлӗ вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать. Садикре ӗҫленӗ чухне ачасене тӗрлеме хӑнӑхтарнӑ, кайран ялти культура ҫуртне ӗҫлеме куҫсан ятарлӑ кружок йӗркеленӗ. Ун чухне Шупашкара кайса паллӑ ал ӗҫ ӑстинчен Зинаида Вороновӑран тухья масмак тума вӗреннӗ. Питӗ йывӑрччӗ. Малтанах вӗренейместӗп, тӑваймастӑп пуль те шутларӑм. Анчах та тӑрӑшсан-тӑрӑшсан пулчӗ. Упа та ташлама вӗреннӗ вӗт-ха. Эпӗ те турӑм. Паллах ӗнтӗ, ӗлӗкхине тытса пырса тумалла ҫак япаласене. Ҫак тухья ман алӑри тухья. Анат енчи, пирӗн енчи ӗнтӗ. Унӑн тӑрринче шӗвӗркке ҫуккӑ. Шӗвӗрккеллисем вара унта лараҫҫӗ. Вӗсем анат. Анатсен. Вот ҫавӑнтан уйрӑлса тӑраҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи хӗрсем тӑхӑнакан тухьян тепӗр хӑйне евӗрлӗх пур. Ун ҫине уйрӑм пӗр тенкӗ ҫӗлесе ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑ куҫӑхтарасран хӳтӗлессе ӗненнӗ. Тенкисене те ӑстасем янӑравлисене кӑна суйланӑ. Ӗлӗк чӑваш хӗрарӑмӗсем тухья ӑсталанӑ чухне ятарлӑ йӗркене пӑхӑннӑ. Ун пӗрринче ҫичӗ ярӑм пулнӑ. Кашнин хӑйӗн пӗлтерӗшӗ. Раиса Аполлинарьевна тухья ӑсталанӑ чухне ҫак йӗркене пӑхӑнса ӗҫлет. Ярӑмсен пӗлтерӗшӗ ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ. Раиса Федорова мӑнуксен пуканисене те тухья тӑхӑнтартнӑ. Хӑшне-пӗрне вӗсемпе пӗрле ӑсталанӑ. Манӑн мӗншӗн-ха ҫакӑн пек тӑвас килчӗ? Ман мӑнуксем ҫак пуканесе илсессӗн ҫаксене тӑхӑнтарччӑр те пуҫӗсем ҫине, чӑвашлӑха малалла аталантарччӑр, чӑваш туйӑмӗ вӗсен пултӑр, ан ҫухалтӑр. Пирӗн ялти ҫынсем райисполне ӗҫӗпеле мухтанмаҫҫӗ, савӑнмаҫҫӗ, ун пултарулӑхне курса тӑраҫҫӗ. Ӑна вӗсем хисеплеҫҫӗ. Нумай чух вӑл нумай ҫул садикре ӗҫлерӗ манпа пӗрле ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтра та вӑл ачасене ҫак ӗҫе кашни утӑма шутласа, кӑтартса, вӗрентсе пынине нихҫан та асран тухас ҫук. Ачасем ӑна астӑваҫҫӗ, ӑна паянхи кун та хисеплеҫҫӗ. Раиса Аполлинарьевна ял пурнӑҫне те хастар хутшӑнать. Ӑна икӗ хутчен вырӑнти депутат пулма суйланӑ. Пӗр вӑхӑт Раиса Федорова Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницинче хӗрлӗ зонӑра санитаркӑра ӗҫленӗ. Халь каллех культура ҫуртӗнче тӑрӑшать. Ҫитес вӑхӑтра вӑл ялта пурӑнакансем ыйтнипе ал ӗҫ кружокне ӗҫлеттерсе ярас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.